di bawah sinar bulan yang temaram. Di kedalaman hutan yang senyap, seekor burung hantu bertengger dengan matanya yang besar dan bulat, terbuka lebar, menatap tajam ke dalam kegelapan. Telinga asimetrisnya bergerak-gerak, menangkap setiap desiran. Sementara kepalanya berputar hampir 270 memindai lantai hutan, presisi dengan luar biasa. Tiba-tiba, ia menukik tanpa suara. Sayapnya yang senyap membelah udara malam saat ia menyambar mangsa yang tak waspada di bawah. Dengan mangsanya di cengkraman, ia kembali ke dahan pohonnya, melanjutkan perannya sebagai penjaga malam yang sunyi dan misterius.